Uyazi le nto yelobolo iyawuchitha umuzi, iwuchithe kanje. Bafika oodadewethu bangagani, zigane iy'nsizwa, bese kuba nengxabano phakathi kodadewethu nomakoti, bese y'gcine zandisa igceke zonke iy'nsizwa y'shiye ikhaya lingenamuntu. Odadewethu bathi besuka bafake iy'nkunzi ekhaya y'bamekezele khona ngoba bethi bazama ukubamba ikhaya. Life ikhaya nya, lijike lifuneke kuze iy'nsizwa. Ile nto yelobolo. Inkinga esinazo akusizona ezethu, nokwenza singayilungisi ingoba zeza nabantu esibathembile, sibona ngathi zisifanele. Akusizona ezethu. Sicelela kithi kobantu ilobolo. Asalile ukulobola nakanye, salile. Kepha sicelela kithi ilobolo kubantu.